An Padrin, the Rosary, scéal faoi Mother Teresa. Bhí séamas ó caisteal Tirseach agus é ag dul ar bord an Eitileáin. Ba chóir é, agus chaith sé an dearú seachtaine le caistaí agus cruinnithe. Hí sé sa Síocháin Compordach, réad an toras a bhalla ag gcathair ceantasas. Líon an Teitleán gan bhfuil, passionéirí ag caint agus ag réiteach am agasta. Ansin go taban hiúní an áit. Cheantaí séamas thart, fechan cad a bhí ar siúl, le a bhéléir agus stada a anál. Bhí beirt bhain rialta ag siúl suas an pasáiste, a bíad bháin le stríoch goram ar gach duine díobh. Dehan séamas duine a bháin loirech, an ag rochach na súla géire ag glanrú. Stad an bheirt agus ba léir de chéamas go mbeadh Mother Teresa ina sí taobh leis. Fiach an bheirt an Padrin amach. Bhí dad difriúil ar gach déanúr, ag léirú réigiúin éagsúla na cruinne. Nuair a thaistil an Teitleán síos an rúd bhealach, thosaigh an bheirt bháin ar an Padrin ó Síseal. Cé gur háitealach é séamas, ní éadfaí a rá go raibh sé cráfach. Ag an am chéanna, bhaithí sé é féin ag dleagadh páirt sa faidir. Has Mother Teresa trasna hiige. Den chéad uair ina híal, thuig sé cad a bhí i gceist ag daoine a leor faoi óra. Bhrá sé é ina suaile. Agus í ag féchan séar, bhfuil Síocháin do chréidse é. A thara ar sé leis, céthú minic a ghaíonn tú an Padrin, ní minic ar sa séamas agus dhearg sé. Thug sé láimh agus stáin sí air, bhfuil mangu í. Thug sí a Padrin dó, déirhí tú a seahamach é. Uair a chloig ina dhiaidh sin, bhfuil séamas lena chéile rúth ag an airfort. Cad é sin i de láimh agat a íorsí. Rinne séamas cur síos ar chuirsaí na heitilte. Bhfuil mé le hiniún dé aniu ar sé sin. Beagnach bliain ina dhiaidh sin, thug séamas agus rúth cuairt ar cheanchara Connie. Bhí troch scéile eici dóibh. Déir an Dr. Lam go bhfuil ailse a bhagáin orm, níl sé dóthasach, ach nílam sásta líomhaí. Rug séamas greimleabha orthaí. Thug sé Padrin Mother Teresa as a fóca, agus thug sé G.A. Dinne sé an scéaltí. Cúine leat é Connie, b'éidir go dóigh sé leat. Níor háitealach í Connie, ach thug sí na corníní go grámhar heici féin. Gur mé agat ar séise go bog, tásúil agam go bhfuil mé ortaid. Leabhaní bliain thart gur bhfuil siad ar a chéile arís. Bhrostí sí huige a haigh ag lanrú le híomhnas. Bhí an Padrin ina láimh. Thug mé le mé ó lá go lá. Bhí sé I mo gcorann agam ag dul faoi láimh an bhain lia. Bhí sé lam agus mé ag dul faoi chemotherapy. Tá an siad marmh, níl rian sé. Tá is agam go raibh sé an am an Padrin a thabhairt ar ais. San 1987,
Bhúil Isle Brí agus grúim ghoracha Jennifer Ruth, tar éis colscarú Iachar. Dír sí an padrín Chéamas. Hamad sí crochu os ceanna leapa. Thug sí hiice féin gach han an tuagnas agus an grúim a dhíbert. Bhí Mother Teresa in éanacht liom is na leitheanta doratha. Tá mé take thugam féin inis agus seathráis agat inis é. Fuair Scotch fón ihe bháin na 1908 ó Staidse. Thuair sí faoin badrín ó chóirsa. Bhí a móthar faoi tharbhnéal san ospidéal. Chreid an clan go gcuideothú an padrín bás síochánta a thóirstá móthar, agus dír siad an padrín Ruth. Cúpla lá dar gheann thug an bhean na Cornéine arás. Dúirt badas a leam, fiú do gine I dábhréal, is féidir le clastáil. Bhína mé de móthar gur thur mé an padrín ina láimh, agus go dúrthú sin an neartí fáiltiú ribh an más. An tuirt, tugadh faoisiútí, ba léir an suamhnas ina haidh, agus Jimmy sí lína fíorine faoi hanas. An bhfuil cuacht le is na Cornéine. Níla is ag Séamas. Ach tuigeann sé go dagan na mílte achaní hiige. Nuair atá tú ré leis, túir arás sé. B'éidir go mbeidh gá ag duine éigin eile leis an taonrad a deir sé. Tá athrú take híle Chéamas freisin. Smaoiníam nach bhfuil muoin nó cáil táchtach ach an grá a rinnemuid le córsa. Scéal eile. Bhí Mother Teresa réitear do Veracruz go Mexico. Bhí an téróisteach ag dáliú an loin amach de na Passionéirí. Nuair a thug sí an lón do Mother Teresa, dír Mother Teresa uirthi. Cé bhéad a thosan an lón seo an airlíne. Bhí inú an aeróisteach agus de agur sé $50 amháin a dearhin. An méadh sé fórstanach dumsa má lón a thabhairt arás agus an $1 a fháil le tabhairt na bocht. Bhí an téróisteach idir gá chomhairle. Dír sí an bíolóta agus deirtí sé go raibh sé sásta. Rinne na Passionéirí eile amhlaí nuair a thuailh siad an scéal. Holding an éitilt ag gcathair Mexico, agus thug an téróisteach an targad do Mother Teresa. Gá an píolóta buíochas léithí. Cad a dhéanfar leis an bia go léir inis? Caithfar amach é an píolóta. An méadh cead agam an bia seo a bhailú an tuairt de na páistí sa díolachlann an seo ag gcathair Mexico. Gáir an píolóta. Thir sé lirí de thuid an airlíne ar fáil an bia a sheoladh ag an díolachtain.